Nimi on Karli Lambut ja püüan siin Ara ja Kolga lahes Juminda külas. Kaluriamet on meie isapoolses suguosas on olnud juba 303 aastat. Karli tegeles jalgrattaspordiga ja tegeles meie see tolle aja mõistes ikka kõrgtasemel. Ikka tuntud jalgrattur oli. Ja NSV Liidu koondises ja kandidaat ja ühesõnaga edukalt. Suvel on kalal käimisega nii, et siis on nõudlust rohkem ja siin on turiste käib väga palju. Nii et saab nendele, ütleme, suitsukala müüa ja kõike, aga praegu on juba septembrikuu ja nüüd on vähem. Muidu ma arvestan, et 15 000 käib siia aasta jooksul isegi turiste, sakslasi väga palju ja 26 riigist olen lugenud ära viimasel paaril aastal on vähemalt, mida ise olen näinud. Ma olen siin Jumindal sündinud ja 15-aastaselt läksin Tallinna kooli. Siis 30 aastat olin kokku ära, olin ehitusel, töötasin, olin sporti tegin, olin treener ja pärast olin kaevur 11,5 aastat ja siis olen veel töötanud 10 aastat valla loodusgrantsi inspektorina. Isa on 1898 sündinud ja siis eelmise sajandi algul oli siin angerja saagid, hakkasid meeletult hästi tulema ja siis angerja püügiga oleks maja ehitatud näiteks ja siin hooned ja nii, et sellega tuli kõvasti sisse. Isegi nõukogude ajal siin 60-70 aastatel külabrigaad püüdis 5 tonni angerjat suve jooksul välja. Isa oli Põhjaranniku ajalehtedes oli paar korda ikka Põhjaranniku parim angerjapüüdjana. Poolsaare tipp on meie kandis siin ja siin on tuuled käivad peale rohkem, nii et ilma valik on muidugi võimalus on kahele poole lahte minna, aga Eestis on edelatuuled valdavalt ja siis siin Aralahes on selles mõttes on soodsam käia. Siin on vee sügavused on juba väga erinevad, nii et võib polmini veest ja mitmekümne meetrini väga lähedalt läheb meri sügavaks. Mina olen Jumindal käinud ju nüüd, 53 aastat abielus, 54 aastat, 23 aastat, kui me linnas elasime, siis ma kõik suvepuhkused 6 aega, veetsin alati lastega Jumindal. Ja siis Karli pidi tulema Jumindale, sellepärast, et isa ja ema jäid vanaks ja viletsaks. Ja Karlil sai maa-alune staaž täis, Karli töötas kaevurina, siis kui ta jalgrattaspordi maha jättis. Ja siis suhteliselt sellepärast tulin siis mina ka siia. Lapsed läksid ära kõrgkooli ja mul ei olnud nagu mingid mõtted üksi linnas elada. Mulle meeldib Juminda juures loodus. Sellepärast ma olen ju linnas üles kasvanud, linnas elanud, eks ju. Ja linnas väga palju käin praegugi, lapsed ju kõik elavad linnas. Aga mulle meeldib, meil on omast arust kodu korrastatud nii, et meil millestki puudus siin ei ole, kas elame linnas või siin. Siieni korjan jälle abikaasa jälle tahab umbes, nii et see suusti teha ja siis mulle see korilasamet meeldib, muistikaid korjasin siin paarkümmend liitrit siis pähkleid olen üle 10 kilo korjanud
22 liitrit joobikaid tänavu, jälle rohkem ei ole nõudlust kodus, nii et aga kunagi ma Kohtla-Järvel kaevurollinis korjasin 600-700 liitrit joobikaid sügisel, isegi Moskvas, Leningradis ja Riias sai müümas käia. Karli oli külavanem, aasta tagasi valiti nagu uus. Karli oli 30 aastat külavanem. Karli on töökas, sihikindel, armastab oma peret, lapsi. Oleme Karliga juba 53 aastat abielus. See peaks olema hea näitaja. Mina käin kalal sõude paadiga, väikse mootoriga, 2,6 pabujalline mootor. Ja see läheb umbes 12 kilomeetrit tunnis edasi, nii et sellega saab tegutseda küll. Kassepaadid on väga head paadid. Kiil on all ja ta on ise kerge, nii et üksinda saab üles tirida, 80 kilo kaalub paat ainult, nii et üksinda toimib väga hea puupaadiga, oleks raske, siis peab pintsi ja tõmbama ja niimoodi, aga sellega vähemalt niimoodi 30-40 sentimeetri kaupa ja vead kuuri, kui on vaja ja kui on jälle sama päev merele minek, siis uuesti jätta sinna veest üles poole tõmmata ja ma püüan võrkudega ja mõrd on ka, aga mõrda ei ole suurt midagi tulemas, Angerjas on kadunud praktiliselt ja seda ei ole nüüd 2-3 aastat kasutanud isegi. Tuleb ette vaadata, eks ole, kui on näiteks külalised tulemas ja lapsed tulemas, siis tuleb vastavalt rohkem varuda ja üritada püüda ja et saaks ja siis kui on ette tellimused on kala peale, siis tuleb nende päevade peale sättida ja sügisel on alati keerulisem, juba hiljem siis on võõrast rahvast vähem ja siis on niimoodi, et tuleb teinekord ise minna isegi otsima, kus saab maha viia. Siik on lemmik ja lõhe ja suitsulest ja abikaasale meeldib jälle praelest rohkem, nii et siis vahel kempleme vahel kumma jaoks teha, eks ole. Aga ei, on head, isegi mudilad on head, suitsumudil näiteks ja siis kogred on nüüd viimaste aastate kala, tal on konti sees parasjagu, aga kui ta on hästi ära küpstatud ja siis on täitsa maitsev liha. Tuleb ikka töötlema hakata võrdlemisi kähkukala, sellepärast et soojaga ju rikneb kiiresti ja siis tuleb kas maha viia või siis töötlema, soolama või suitsutama hakata. See on see põhimine mure, eks ole, et kuidas vastavalt nõudlusele. Põhiline on, nagu öeldakse, et kala hakkab mädanema peast, aga soolikat tuleb välja saada ja siis muidugi kui vajadusel on, kui fileerida näiteks, siis tuleb pea ka maha võtta ja
aga jälle need pead ja uimetajad lähevad jälle supi tegemiseks niimoodi, nii et abikaasale saab supimaterjali teha uimedest ja selgroog, kui fileeritud kala on ja sellest saab väga hea suppi jälle. Suitsuvahi on alt köötav ja lahtise tule ja niimoodi 3 resti, 3 raami saab peale panna, varaste peal kalad. Tuli saab otsa ligi ja niimoodi suhteliselt saab kiiremini valmis. Üheksakümnendatel aastatel siis võis küll elada, siis tuli ikka kala oli tunduvalt rohkem peale õitsvat nõukogude aega. Aga nüüd on vähemaks jäänud. Lestaga on tänavu eriti nigel ju nii vähe lesta, ma olen 32 aastat nüüd püüdnud, aga nii vähe lesta pole olnud, kui tänavu esimest aastat on enda. Vanarahva jutu järgi, et kui lesta on vähe, siis tuleb sõda. 1939. aastal pole ka lesta olnud ja siis sõda hakkas peale. Ma arvan, et kaluriamet ei ole kerge. Sellega on ikka palju tööd. Ja nüüdsel ajal on muidugi neid uusi nootasid ja mõrd ja kõik, aga see tahab ikka tugevat rahakotti ja suurt pühendumist. Kaluriammet on selles mõttes kergem töö, et ega seal püsti ei tule palju olla, tuleb istuv ammet on, eks ole, kas sõuad või juhid mootorit ikka istudes ja vahel tuleb püsti olla, aga ohutuse mõttes väga palju paadis ei tohigi püsti olla, vaid üle parda lennata.